čang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing khăp kơ ƀing. Kâo čang jơt lĕ biă kơ tơlơi anăk Dêga adơi. Huĭ mpŭ Aê Diê hăng huĭ mpŭ mơnuih. Tơlơi kơ ƀơ̆ng ñu blŭ ñu lĕ huĭ mpŭ kơ Aê Diê snăk. Biă dah kâo ƀuh anŭn ñu huĭ kơ mơnuih lu hĭn kơ huĭ kơ Aê Diê. Sĭt ngă tơlơi anŭn kâo ƀuh. Kâo ƀuh grăp čô drơi. Hlơi pô laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ sơăi, ƀu hmâo lĕ hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ƀiădah tơlơi đaŏ hmâo ƀu hmâo ôh. Arăng ƀuh. Sĭt arăng ƀuh ñu. Ñu nao kơ ƀing. Arăng kăm pha tơlơi Aê Diê blŭ, ñu kiăng tập trung mơ̆n. Ñu djă điện thoại ñu. Ñu tập trung điện thoại ñu lu hĭn. Laih anŭn tơlơi thâo, hlăm tơlơi Aê Diê blŭ. Ñu thâo, ñu kiăng thâo đơi mơ̆n. Laih anŭn ñu klơ̆ ñu blŭ ñu laĭ ñu huĭ mpŭ Aê Diê snăk huĭ mpŭ. Ƀiădah mơ̆ hmâo ayŏng adơi, thực tế ñu huĭ kơ mơnuih lu hĭn. Snăn đa số phung dôk ti Thái, čar Mi, ti Thái anai anŭn ñu pia anŭn 99%. Ñu huĭ kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Sĭt ngă ñu huĭ kơnuk kơna Cộng sản. Ñu hrơi tị nạn, thành phần tị nạn ñu thâo yơh, phung tị nạn. Ñu thâo yơh. Kơnuk kơna đánh giá ñu msĕ si ñu pia phung phản quốc, phản động, phung sơnai tơdih yơh. Ƀiă truh tơ anai anŭn ñu čih čang ñu hăng hră mơar anŭn ñu hưn dah. Tơlơi tơjuă ngă sat ñu. Hăng UN. Tal sa, pia tal dua. Tơlơi ñu lĕ tơjuă ngă sat sĭt. Drơi dôk ti čar ñu pia anŭn tal klâo. Ƀiădah mơ̆ hmâo ka mơ̆ lĕ ngê ôh tơ anai. Ƀiădah drơi có quyền. Drơi ñu pia lên tiếng phản đối. Yuan pia anŭn ih rời xa quê hương ih, ih rời gia đình ih. Vì lý do hơget, vì lý do là không được tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do lập hội, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Tơlơi anŭn ih lên tiếng vì Việt Nam anai ñu pia anŭn vi phạm trầm trọng. Mrâo anai hĭn ñu đăng đĭ, kâo đăng đĭ laih hlăm trang kâo. Việt Nam srăng mă mơnuih lŏ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Tơjuă ngă sat. Drơi mơ̆ hmâo dưi lên tiếng ôh, drơi huĭ. Čih čang huĭ sơăi. Tơdah sa čô mơnuih ñu huĭ, tơlơi anŭn sĭt ngă ñu dưi ba gia đình ñu pia anŭn hmâo tơlơi hơdip mơdang. Hmâo. Ñu pia anŭn hlăm Yuan ñu laĭ tơlơi phĕp đổ mồ hôi nước mắt. Anŭn kơ hmâo sa prăk dua prăk. Tơdah hmâo đổ mồ hôi nước mắt, ăt hmâo prăk. Không có ñu pia anŭn việc nhẹ lương cao. Việc nhẹ lương cao ñu có cái giá của nó. Snăn mông anai ayŏng adơi drơi ƀu čang đấu tranh ôh. Mông anai ayŏng adơi drơi anŭn huĭ kơ djai. Huĭ kơ arăng tơjuă ngă sat. Truh hrơi adih anăk Dêga drơi hmâo lŏn čar. Ih ƀuh yơh. Mông anŭn ih laĭ kâo tham gia mă bruă mơ̆n. Kâo ăt một nạn nhân mơ̆n. Đúng. Không sai, ih là một nạn nhân. Nhưng nạn nhân xếp loại hàng thứ mấy ih thâo yơh. Phung ñu đấu tranh chính thức, lên tiếng, phê bình, chất vấn, mơdah anŭn lu mơnơ̆ng ta phản đối về kơnuk kơna Cộng sản, msĕ si bruă mrâo anai ñu kêu gọi ñu pia anŭn thư hồi hương. Ih mĭn tơdah ih hồi hương, ih được tự do khoan hồng, ñu pia ñu khoan hồng ñu laĭ tự do, nhưng thực tế ƀu hmâo ôh, ih wĭt kơ ƀuh. Nhất là ñu pia anŭn mơnuih msĕ si đấu tranh, msĕ si ƀing hmei anai, ai lên tiếng ñu, anŭn lu ayŏng adơi ñu laĭ. Mă săn wĭt chắc chắn là ñu pia đối đãi ƀu djơ̆ ôh. Chắc chắn là ñu laĭ anŭn tôm tơlơi kơnăp mơñai, đúng. Tơlơi anai đương nhiên. Anŭn kơ ƀuh sa hlăm tum hră ñu čih hlăm bruă Mi Kơna, rĭč mai lăn 28, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, thà vắng phung Phi-rơ dŏ dơ̆ng ti phung khua phat kơđi ñu laĭ. Thà vắng lời Đức Chúa Trời còn hơn vắng lời người ta. Jăk kâo hmư̆ asăp kơ anăk Dêga djuai ania kâo mơ̆n, hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih anŭn tơdah tơlơi ruă duam, tơlơi truh, tơnăn tŭ, tơnăn tŭ, jăk hĭn kâo ñu pia anŭn, arăng pia anŭn, ƀuh đih ti čar tui mơ̆n. Mă kâo wĭt ti lŏn dăp ngư Tây Nguyên dih. Anŭn mơ̆n dŏ lĕ. Mơ̆ lĕ ôh. Anŭn mơ̆ng tê, mơ̆ng anai ayŏng adơi lĕ anŭn Ama Sơn, Ama Lư, Y Thanh Y Ban, mơ̆ dah Siu Non, mơ̆ dah Sĭt Marana anai dih. Ƀu sŏng wĭt ôh. Laih anŭn sĭt ngă, huĭ. Lu tơlơi tơjuă. Ƀiă dah anŭn mơ̆ng anai, mơi hia, mơ̆ng anai mơi čŏk, sa rơdêh tui si ñu čih lăm Mathiơ, sa rơdêh mơi mơ̆ tơlơi hơ̆k mơak. Mơi mơ̆ bằng chứng, mơi lên ñu pia anŭn phản ánh dih mơ̆, mơi lên phản đối kơ tơlơi Yuan ngă dih mơ̆. Lĕ mơi hrơi mơi đấu tranh dih mơ̆. Pơ ayŏng adơi mơkăn sĭt ngă. Ih mơ̆ tơlơi mưn anai. Hlăm tơm hnăk lĕ đaŏ ñu lah, hlơi pô đaŏ srăng mơ̆ tơlơi pơklaih, hlơi pô mă bruă mơ̆ tơlơi mưn. Ñu mơ̆, ñu mưn anŭn đâu phải là mưn ngang nhau ôh, phân loại. Loại ih mơ̆ thê, loại mơi mơ̆ thê. Laih anŭn tơdah kơnuk kơna pơdjai mơi. Sa rơdêh djuai ania, ană kơčô. Ăt ƀuh mơ̆ bruă mơi mă, msĕ si bruă ih ƀuh ih pham ih ñu lĕ ngă. Bruă lĕ Sarkơk ñu ngă. Lĕ bruă lu ayŏng adơi mơtam ñu ngă. Ƀuh. Snăn hlăm dôm hră ñu lĕ, ih đăm huĭ ôh, ñu kơnơ̆ng bi mdjai asei đôč, đa mơngăt ih dưi pơdjai ôh. Ih huĭ ñu pơdjai tơ mơngăt ih huĭ. Snăn mơ̆, kâo kĭn lĕ kâo sŏng mơ̆. Ƀiădah, Yuan bi phóng lao theo lao. Mơi tôm ñu pia anŭn hưn dah tơ kơnuk kơna UN kơ tơlơi, arăng tơjuă ngă tơlơi sat tơlơi đaŏ. Yuan pia không có tự do tôn giáo, không có tự do nhân quyền, không có tự do lập hội, không có tự do ngôn luận. Lĕ vân vân tất cả. Snăn mơi phóng lao theo lao. Mơi ngă tui si, hră mơar mơi ĭt, mơi ngă tui si, tơlơi mơi hưn dah kơ UN. Ƀu djơ̆ ôh, Yuan pia nŏ mơ̆ đang lăm mơ̆ neo, hưn dah kơ UN, tơlơi tơjuă ngă sat mă ai, kơnap ñai kâo anai. Ƀiă hrơi truh tơ anai anŭn, không dám lên tiếng. Snăn kơ ƀuh ayŏng adơi mơi brơi mơdih. Ayŏng adơi ta ƀơi Thái anai. Mdlê yơh, lŏm năm ta tơlơi thâo tơlơi djŏ. Mtô, mblang. Tơlơi anai dih. Ƀiădah anŭn, tơdah thâo, mtô mblang, thâo hưn dah bruă, ayŏng adơi ngă pơ čar Mi dih. Yă ƀu ngă ôh đĭ ƀu YouTube ôh dih. Yă ƀu ngă Facebook ôh dih. Hưn dah yă bruă. Msĕ si brơi mơdih, mơdah. Mrô anai, kâo hưn dah kơ tơlơi bruă kơ pul Central Highland, ñu blơi leh sang ti lŏn čar Mi dih, mục đích čang kŏ mjing sang Đêga ala dăp ngư drei. Snăn ih ƀuh mơ̆ng thŭn 1975 dih, truh kơ anai anŭn. Đưm đă dih ƀu mâo, truh anai kơ mâo. Phung pul Central Highland lu anŭn ayŏng adơi ƀơi anŭn. Snăn ñu ngă anŭn. Ñu ngă kơ tơlơi ñu pia čăm jing anăk Đêga drei leh ngă anŭn nă, djŏ blŭ ôh, đôč ôh, leh anŭn ƀuh mơ̆. Leh anŭn jih jang bruă phung kơ pul Central Highland ñu ngă čang brơi Đêga ala dăp ngư drei tơ mŭk leh hơdip khul jăn, čang brơi mă wĭt lŏn ala drei, čang mơ̆ hơdip ôh hăng phung Yuan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua ih ƀu laĭ ôh, tơlơi anŭn. Ih hưn dah ôh, ƀơi nền tảng Facebook, Telegram, YouTube, mă lu nền tảng mơkăn ƀơi TikTok. Ƀu khĭn ngă ôh. Cuối cùng prong ôh nao hưn, nao hưn nao ñu pia lŏn lĕ lôi kéo ayŏng adơi drei. Anŭn yơh kâo ƀuh hlăm tơm hră ñu čih ñu laĭ anŭn. Ih răng. Phung tiên tri Yuan anai tiên tri giả ñu lôi kéo. Thậm chí ƀing ta lŏ, plư ƀing ta lŏ. Tơlơi anŭn hoàn toàn kâo ƀu dưi čang hmư̆. Kâo ủng hộ pô. Kâo ủng hộ, tui hlơi bản thân kâo, kâo ủng hộ kơ pul Central Highland. Tơdah kơ pul Central Highland ñu jing thành công, thành đạt, ăt kâo ủng hộ ñu mơ̆n. Tơdah ñu ƀu jing thành công, thành đạt ôh, kâo vẫn ủng hộ ñu mơ̆n. Đó là quan điểm kâo. Đăm ngă ôh. Mơ̆ ring ring grơm tơdih ran tơdih. Mơ̆ ring ring kơnă tơdih ran tơdih. Ih thâo thành phần ih lĕ mơ̆ tị nạn. Tị nạn lĕ ih tơduah tơlơi kơ bảo vệ nhân đạo, bảo vệ ih. Leh anŭn dŭm ta tơlơi đuaĭ. Djŏ ia hmam tê lŏn ala arăng mă, lĕ ih tah mơ̆ng pơ̆k sang mơ̆ anăk, ih phải hơdip djŏ. Djŏ ôh hrơi tơ anai anŭn. Nói một đằng làm một nẻo, lĕ pêu hiu mơnê. Leh anŭn lui mơ̆ lui anăk, dŏ mơ̆ mơkăn. Arăng laĭ kâo, kâo dŏ mơ̆. Ƀiădah, sorry, kâo laĭ pă, kâo Yuan pia 30 chứ phải là Tết, ủng hộ phải, ñu mơ̆, ñu pia anŭn, ñu mơ̆ hră mĭt đăng ký kết hôn, leh ñu mơ̆ pô djă kông dua nah, anŭn kah chính thức dŏ. Kâo chưa thừa nhận, kâo dŏ mơ̆, kâo dám khẳng định. Bởi vì kâo ñu pia anŭn, yua mơ̆, ƀu mơ̆ mơ̆, Yua mơ̆ tơ Việt Nam dih, ñu ƀu čang thâo hlue ôh tŭ mơ̆n, nhưng bổn phận kâo lĕ brơi kâo nao thẳng đường. Tui si ñu čih lăm 2 Kôrintô kơdrêč 4 lăm 14. Kâo chú tâm Yuan pia những gì mà không thấy được, kâo mơ̆ čang chú tâm những gì thấy được. Laih anŭn lăm 2 Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 9 êlan 24 ñu laĭ. Msĕ si cuộc đua trong thao trường. Tơlơi kơ, tơlơi hơran anŭn, hlăm tơlơi mă anŭn mơ̆n. Kâo hơran čang mă truh anŭn anăp tui si ñu čih hlăm Philip. Msĕ mơ̆n. Hlăm Y-Pôl ñu laĭ. Kâo čang hung truh anăp čang mă tơlơi mơ̆n. Kâo mơ̆ quan tâm ôh. Khă dŏ mơ̆ dŭm anai, ƀu dŏ mơ̆ dŭm anai mơ̆n. Yă. Ñu mă vướng mắc Yuan pia. Laih anŭn tơlơi hơdip ih ñu anŭn kâo lăng ih tập trung về kinh tế, về gia đình hơn là tập trung về một cái mặt, ñu pia chính trị, laih anŭn kơ tơlơi, ñu pia anŭn, kơ tơlơi hơdip nao anăp, ñu lu tơlơi vướng mắc, tui si bản thân kâo. Tơ phung mơ̆ mơ̆ laih anŭn ta ƀu laĭ ôh. Laih tơ phung ñu lui mơ̆ laih kâo ƀu laĭ ôh. Đặc biệt là phung mơ̆ mơ̆ laih. Lŏ tlĕ piu. Phung mơ̆ kơung laih kơ tlĕ piu. Hrơi tơ anai tơ tị nạn. Djơ̆ hrơi tlĕ piu ôh. Hrơi anai tị nạn. Djơ̆ hrơi dŏ mơ̆ ôh tơ anai. Snăn kâo ƀuh kâo blŭ snei ayŏng adơi ñu hmư̆ ñu rŏ ai. Djơ̆ ih rŏ ai, ih ăl kâo. Kâo ƀu ôh, tơlơi anŭn kâo laĭ brơi ih, tơlơi hơdip ih. Ih đấu tranh. Tui si ih lăng hlăm hră 2 Kôrintô kơdrêč 9 êlan 24 anŭn. Ñu pia ih ran. Ih ran anŭn, ih ran hăng tơlơi ih đấu tranh, ih rai tơ anai mục đích, ih rai tơ anai čang brơi arăng bảo vệ ih, về nhân đạo, arăng čang brơi ih mơnao ba ih nao tal klâo čang mơ̆ tơlơi hơdip ổn định, čang ih yua mơ̆ ană ih. Djơ̆ ih rai tơ anai anŭn, dŭm thŭn ih dŏ hrăm tơ anai anŭn, msĕ si ŭn anŭn, ih klă mah ñu anŭn, tơdơi ñu čŭk hĕ, snăn ñu ƀơ̆ng eh lŏ, snăn ayŏng adơi. Snăn kâo bơni dêh jak.